Wi, pou nou konbat sa viris la, pou nou konbat Covid, pou mwa, meyer vaksin, tann mwa bien, meyer vaksin, se ou sistem iminiter. Ou sistem iminiter bizin ranforsi. Ou kone, ou bizin donn ou microbiome, ou mikrobiot, samem ki nou apel nou gut, ou bizin donn li bon manze. 60% ou sistem iminiter trouv dan ou microbiome. Domaz, dan Moris, 55 a 60% bann adilt, popilasion adilt, dan Lamerik, mo kone li 88%, zot ena leaky gut. Ki vedir sa? Zot gut inn ouver. E tou bann toxin, tou bann soz al dan zot lekor e al diminn zot sistem iminiter. Donn saki nou mikrobiom bizin manze, bann bon manze ki Bondie inn kree. Pa ekout ou lalang, pa ekout ou ledan. Bann dimoun ki pe manz junk food, pe ekout zot lalang, pe ekout zot ledan, li pa egzazere pou dir sa bann dimoun la, zot pe fouy zot tonm avek zot prop ledan. Ou bizin manz bann manze natirel, kouma mo ti explike ler mo ti Kouma geri diabet dan mo liv. Apre, ou bizin fer fasting, ou bizin fer karem. Tou bann relizion dir nou fer karem. Sel kiksoz ki tou bann relizion dakor, se karem. E karem, li fer boukou zefor dan ou lekor, li al netway enn pake zafer dan ou lekor, li fer ou sistem iminiter monte. Apre, ou bizin fer lexersis, 50 a 60 minit lexersis toulezour. Sa pou tir kolesterol, pou tir tou bann stres, pou tir tou bann zafer, apre ou build ou sistem iminiter. E ou bizin dormi 7 er-d-tan, 8 er-d-tan toulezour. E apre, ou bizin fer enpe meditasion, zis pou diminie ou bann stres. Apre, lakaz toultan badine, sante, zwaye, pou diminie tou bann stres. E apre, enn lot zafer, ou fer boukou respirasion. Sa, kan ou pe fer boukou respirasion, ou pou gagn boukou nitric oxide. Dayer, la mo trouve Lamerik ek Izrael, zot pe kree enn spray pou donn nou boukou nitric oxide. Kifer nou bizin aste sa bann zafer la, nou kapav kree li ek respirasion parey. Ou fer sa, ou sistem iminiter pou vinn parfe. Ou pou build ou sistem iminiter dan 1 mwa, 2 mwa, li pou vinn solid, ou gagn viris la, ou pou konbat li. Ou pou vinn asimptomatik e very healthy. Covid pa Covid. Vwala bann kamarad, koumans met sa an pratik. Koumans met sa an pratik. E mo donn enn ti konsey bann dimoun, par exanp, dializ, ki pe fer dializ, ki inn gagn sa viris la. Mem bann lezot dimoun ki sinptomatik, ki gagn sa viris la dan karantenn, nek sey fer enn sel zafer, zot pou gete. Mo ti pe koz fasting. 3 zour. 3 zour, nek bwar enn tigit delo, nek bwar zis dite ver pandan 3 zour, pa manze. Ou pou gete viris la, enn zafer ki apel otofaji, ki mo'nn explike dan mo liv, li pou al netway viris la, li pou al touy viris la andan. Zot le fer li, zot kapav telefonn mwa osi, mo pou explik zot ankor. Apre, kouma zot fini fer sa, dan 1 mwa, 2 mwa, al check zot sistem, zot tes sistem iminiter. Ou gagn IgM short term avek IgG long term. E biensir, si demin pe ariv, nou pe gagn boukou ka, se pa gouvernman ki an tor, se 99% se lapopilasion ki an tor. Nou tou nou kone, nou bizin protez nou, met nou mask, social distancing, 1 met 75, 2 met, lav ou lame plizier fwa, pa bizin servi spray idrolik, nek lav ou lame, sa depan, lav ou lame gro savon mem, lav ou lame gro savon. Apre, enn lot zafer ki zot fer, zot pran delo so, zot met enpe disel ladan, zot met enn tigit bikarbonat, zot toule matin, zot gargariz zot lagorz. Fer sa pandan 1 mwa, gargariz zot lagorz e zot gard zot lekor so. E sa, so bann prevansion pou sa malad la. E zot fer tou sa la, sa se zot seat belt sa. Apre, ler zot pe fer sa, kouma zot pe pez fren lor zot loto. Me, kan ou ogmant ou sistem iminiter, sa se ou airbag sa la. E enn dernie kiksoz, zot tou la, mo demann zot, zot pran vitaminn C, zot pran vitaminn zink, 200 miligram, zot pran vitaminn D3, 1000 miligram. Apre, res 10, 15 minit dan soley pou gagn vitaminn D3 ki tre solid kont sa viris la. Zot pran sa bann vitaminn la e zot kapav viv enn lavi, zot lekor bien, zot immune system bien e zot viv enn lavi meyer. E biensir, kouma mo ti ekrir mo liv lor diabet, mo koz enn pake lor diabet, e tou bann dimoun mintnan, sa ki anvi ena bann konsey, mwa mo pe dir fer fasting 3 zour pou sa, si inn gagn sa viris la, zot bizin bann konsey, rapel mwa, mo donn zot mo nimero telefonn, se 5 4235 803. 5 4235 803. Mersi e mo swet zot tou bonn sans.